Musica Musica Music Musica Musica Grazie mille. Grazie a tutti i nostri amici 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 Anche sempre sono organizzati. Musala yabato, Bazzali nyo sono Rwanda, Tona Uganda. Ezzali, sempre informe Banna, Bazzali, Kobotam. Ke Mabiliwana, ezzali, Biso, pia foto buondato, Zwayango, Pokita, ezzali, na kati, ya Mabiliwana. E donke, Biso, toti, Kadistraction, i foto, zala prepare. E daere, nadingida peso, informasio, moko, Ke Na Uganda, lilo, partia, Sizi, Emane, Primer. Bazzali, kola, kisabato, lenge, nini, Yako, manye, munduki. Or, Biso, namboka, na Biso, La Biso, inmedi introduce. invece che si racconta visto questo paese, qui spostava di tanti e cosa succedono con il vostro padre te che non era mai il vostro caso, mi ha parlato. Se fosse un pozzo per la fine del suo genocidio della città del Caleca, erbitelelelelelelelelele a fare un pozzo con la frontiere Allerthi qui poteva l'arbre doveva ricevere il suo firma e quelle le le persone che ottenavano. C'è la gente che c'era il suo caso con la comunità internazionale. C'è quello che Theresa che aveva il fondo a mai l. e saline nade con abiso pia soname josef mubuto aboya kako fungo lanzila wana me comitente nasoni pesakie mutindo ya ku fungo lanzila ponako yamba batu wana tango bayamba ki batu wana ba yeko vande pa nabiso balobi toko zonga li susu teko baboti nao yabiso bandeko babalani ne yango zaliko yokale lomke kamwane zaliko silate zaliko reclame toujours ku apateri na territoire nabiso alorke bangoba utakande quelke pa ya ya gwen zaliko bema leo bitumbo wana et silate or batu wana tango bayaki batikaki kipé communite nabango kuna oya kuna basaliko continue tile loko reklame bayali souso baso a parti otopé saké bango et koma ya bango ya gwenne bitumbo wana zali kosilate maman amoura senakir ko faire réfléchir sur un peu moins moral bokeh bayi mo kamosu baldera l'antenne sporteur rougeo vanduwa balobi bo poti bayi randi lalimi mingi lalimi lai port dantou bayi afbèl monaboka boku si n'a mondeo ke kiké kipé kipé l'opin kipé l'opin kipé l'anbouka tuehébi a solo ketangu makambo zala ki atro jesu ya président otangili boso joseph mbout zala ki malamouté nabango anabiso pona dictatu batu ya bisso yabiso zoli ku tangalelo bar rwanda bandaki kou soutenir n'eku nabiso kabila mouze Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non Non, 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 non. che quando avevamo una dictatura c'è un'engagement e lì è un'engagement ma l'air è un'engagement ma visione e c'è un commento a se declarare, a s'imposer a zoomgi sabango e paina bango e salima che mi ha accelto ma papa sabango fatiare la guerra non si dice ma papa non si c'è un'espoirà o se vienerano le persone? Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, non, non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, non. Non, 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 non. Non, non, non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non in the jungle.